Ini dia orang yang bisa menghasilkan uang miliaran tanpa ngomong apa-apa. Namanya Kabilem, anak muda berusia 21 tahun, kelahiran Senegal yang berprofesi sebagai TikTokers. Awalnya dia kerja sebagai karyawan pabrik, tapi karena pandemi dia kena PHK. Habis gitu dia langsung nyobain main TikTok dan langsung deh dia buat berbagai macam video. Dan videonya yang populer adalah life hack, di mana dia nyindir orang-orang tuh ngapain sih ngelakuin banyak hal yang ribet padahal bisa dilakuin dengan gampang. Di videonya dia nggak ngomong, hanya mengandalkan ekspresi dan bahasa tubuh aja. Dan sekarang dia udah punya lebih dari 200 juta followers di TikTok. Dan dengar-dengar rate-nya untuk sekali konten berbayar adalah lebih dari 700 juta rupiah. Dulu orang ngomong kalau pengen bikin konten tuh harus pinter ngomong, harus pede. Nah, di sini dia udah bisa buktiin tanpa ngomong aja bisa bikin konten. So, nggak ada alasan buat kamu yang pengen konten.